Diolch yn fawr, mae gychwyn efo'r datganiad sef bod y cyfarfod yma yn cael ei ddarlledu bydd ar gael lein yn byrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Iawn, croeso chi gyd yma. Diolch i chi am droi fyny. Oes ymddiheuriadau, Anwen? Oes cynghorydd Anwen Hughes, cynghorydd Kim Jones a Mr Tim Jones. Iawn, diolch yn fawr. Gen rwy'n arall? Nag oes, o'n ymlaen i ddatgan diddordeb. Sori. Os chi eisiau fi ta 10 munud yn y ddeg, eisiau dan brawd gwaith sydd yn rhyw mlynedd hir, a byddai'n ôl yn y corod rhyw llain hanner awr beidio. Iawn, oce, Robert. Diolch yn fawr. Mae Dilwyn efo lawr yn hefyd. O'n i'n gweld cadeirydd nad ydi Ifor cyhoedd Ifo ddim ar y on. Mae o'n tuedd ddod i fewn yn di, na chi. Iawn, diolch yn fawr. Dasgan diddordeb, Gerwyn. Nag oes, cofnodion. Mae gen i bod yn gywir sa rywun am eilio. Eilio. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n godi honno nhw. Yeah, please, Mr Greg. Pwynt 3, adroddiadau diweddaru achos yn cydymdeiriaeth. O'n isio rhoi diweddariad pellach ar un ola tŷ gwyn Llwyn Gwryl. Mi o'n na 2 elfen i'r cais yma, sef newid defnydd ac newidiadau diawdurdod i'r adeilad prestredig. Mae'r newid defnydd wedi cael ei ganiatáu gyda cais cynllunio, ond mae'r gwaith diawdurdod i'r adeilad prestredig dal i fynd, a dyn ni angen rhagor o gymorth mwyn gofyn am cais i gadw'r gwaith. Iawn, diolch yn iawn. Beth arall yn codi, na ni'n barod i fynd ymlaen? Nag oes. Eich gweld ddangos bod ni'n derbyn, sglwch chi dda? Iawn, diolch yn iawn chi. Gorchymyn gwarchod coed. 81 Brigydon Harlech. Pwy sy'n cymryd hwn? Ia, fi sy'n Elwyn Rhydian. Ia, diolch am... Diolch yn fawr, Rhydian. Ia, diolch, Elwyn. Mae gen i gyflwyniad PowerPoint, so dwi eisiau rhannu bach o waith hapus, so John sy'n gallu llapi'n ymlaen, a mae'n rhoi i'r bobl ma tu ôl ni hefyd. Ia, mae'r PowerPoint presentation. Mae'r map ddim yn glir iawn, ond yn ganol mis Mai, dyfynnu gorchymyn gwarchod coed at Goeden Penwydden yn ardal Harlech, sef yr hen ffordd Harlech, Llanfer, dwi'n gwybod chi'n nabod yr ardal o gwbl. Wedyn, eiddo di Brigydon, mae Stein a Picar sy'n fechan ar Goeden yma heddiw, a dim mae dipyn o ddothorau gwrthwynebu wedi dod i mewn. Dyna pam mae'r cais wedi dod o blaen y pwyllgor herwydd mae'n wrthwynebu. Wedyn, i gyd, mae'n 8 wrthwynebu gyd ar eich bwmff chi, wedi cael 6 a mae'n rai arall hefyd. Ac yn benodol, dwi wedi rhoi grynodau bach yn yr agenda am y rhesymau bobl wedi codi pryderon, a ni wedi dweud, wel ia. A pryder mwyaf di, dwi'n meddwl, maen pryderu am, herwydd y Goeden, mae llun o Goeden tu ôl i'r map, a mae yna lun yn y bwmff hefyd, ond herwydd mae Goeden ar ben ei hun, ag lleoliad, mae ar ben, mae'r hen ffordd Llanfer yn eitha uchel, mae'n pobl yn poeni am effaith y gwyntoedd cryd yn ein gadw yma, ond be dwi eisiau ddeall hefyd i'r pobl sy'n gwrthnebu, so dwi byth yn rhoi gorchymyn gwarchod coed ar Goeden sy'n berig yn de, so sy'n unrhyw risg ar ran perig yn de, so, ac hefyd, fel rwy'n sy'n gwybod, mae Penwydden yn Goeden sy'n cael ei ffeindio lot ar hyd ar y bordiroedd Gorllewin Cymru ac yn ei cartrefi cynhenid i hon ddim yn Penwydden Alben, Penwydden Corsica yndi. So Goeden sy'n cael ei ffeindio'n Corsica lle
ynys bach morol yn ganol wedyn, so ar ran iechyd oedd hi'n edrych yn iawn ym mis Mai, o'n i'n dydd Gwener o'n i'n edrych yn iawn, mae dal yn edrych yn oce ar ran iechyd ynde, so dyna rheswm nes i'r TPO. Mae'n anodd iawn trio disgrifio lle mae heb chi'n nabod yr ardal, ond mae'n goeden eitha a ben hun. Mae yna goed eraill yn yr ardal, dwi'n dadlen, ond mae o'n mwy o goed ornamental, coed conwydd mewn gerddi, math o beth, fatha leilandais, ond mae yna lot o lwyn i bychu'n gwyrdd, evergreens, batholwyr yna hefyd. Mae'n goeden eitha'n nodweddiadol, so yr un dweud, y rheswm penna ydi ar ran gweledol yn y tirwedd, so mae'n goeden, dwi wedi iwsio term stand-out yna, mae'n goeden eitha sefyll allan. Dwi'n derbyn mae yna goed eraill, ond ar ran y goeden yma hefyd, ar y hanes yr ardal, ar ran ffabric hanesyddol yr ardal, mae hi'n goeden sydd wedi bod yna cyn i lot o dai a gael ei adeiladu. A hefyd, so ni'n symud ymlaen i'r nesaf, o fisgyd o'n, sori. Fisgyd o'n, sori. Symud ymlaen i nesaf o. Dyna un chwythyrau yn gwrthwynebu, mae hwnna'n yn gwrthwynebu, do not subject to the cutting down of the trees sy'n golygu bod nhw'n gwrthwynebu y cais TPO. Mae gan yr un nesaf, mae hwnna yn y bwnt hefyd. A eto, mae y gŵr Nigel Hasmore yn deud yr un peth, oedd poen am iechyd, goeden o ran iechyd, lle mae'n lleoliad i. A heri mae yn goeden sy'n sefyll allan, a dyna pam un o'r rhesymau pennas dwi'n rhoi TPO. Sy'n nifer fawr o goed yn yr ardal, so fi wrach ddim yn ystyried tree preservation order arni de. Ydyn nôl i'r sleid ola, dwi eisiau trio brysio hwn drwa. So, mae hwn yn dangos hen, dwi wedi ffeindio hwn, mae'n dangos hen gynllun o Pen y Cerrig. Cyn i'r gwaith adeiladu cael ei adeiladu, a mae'n dangos hefyd y darn sydd wedi cael ei sheigio, dyna lle mae Brig y Don dyddi yma. So mae'r goeden yn mynd yn ôl i dyddiau cyn i Brig y Don gael ei adeiladu. So amser yna, ar y pobl adeilado Brig y Don wedi penderfynu, nhw'n incorporatio'r goeden cyn oedd yma yn y driveway i'r Brig y Don. So mae'n goeden, hanesyddol, mae dros 100 oed yn braf, ond hefyd yn yr ardal oedd yna, yn dweud, Cynwydden ydy'r coed hun yn yr ardal yna, herwydd maen nhw'n eitha wynffym, mae yna goed yn cael ei colli, dwi'n mynd dadlen yna, ond maen nhw ar ran natur y goeden, mae'n goeden eitha wynffym, ond hefyd, dwi'n siarad dweud, esbonio, os mae'n troi'n goeden berig yn y dyfodol, neu os mae angen unrhyw waith coed, di tree preservation order ddim yn stopio gwaith yna ffaith mewn ffordd, mae'n rhaid i pob peth dod drwy'r awdurdod, ynddo. So, unrhyw gwestiynau, sgwlwch o dda. Iawn, diolch yn iawn. Ydiad, sy'n rhywun eisiau gofyn cwestiwn? Albert? Oes am, na mae'n iawn o goed o'n, da chi wedi dweud os wedi mynd i chanol, oes na thermal belt wedi cael ei ddefnyddio ni neu rothernad i ddefnyddio? Dyna'r bwriad, Elwyd, dwi'n mynd i gael adroddiad coed annibynnol arni. Dwi wedi gwneud yr ochr fi, dwi'n gallu, sgan i ddim yr offer yna gyda fi, ond mae yna wr yn ardaloedd, mae yna dipyn go lewn, ond dyna'r canes ydy wneud fatha picus maen nhw'n galw fo yn Saesneg, lle maen nhw'n llychio, fel mae Elwyn newydd esbonio, maen nhw'n gallu gweld faint o ddyfnder o sy'n i'w bydriant y gobl yn y goeden, so mae hwnna yn beth dwi'n bwriadu wneud nesaf mewn ffordd eto. Iawn, diolch yn fawr, sylwyd arall? Diwn, yn fan hyn. Diolch, Cadeirydd. Dwi'n siarad am hen rownd hwn, reit gymlath i nath ydy. Pwy sy'n di gofyn, oes wy'n di gofyn i gael tree preservation order arni hi? Beth ydy, mae yna bobl yn codi pryder am ffawd y goeden. A wedyn galwad fi ydy ar wel arfer, dwi'n gael allan lot i weld lot o goed diwn, a dwi'n penderfynu weithiau, na, diwn ddim yn y concept yr ochr TPO, mae gen i ryw scoring system bach i wneud, ac yn rei llefydd, dwi'n methu warrantio tree preservation order, ond yn yr achos yma, lle mae hi, fi nath o penderfyniad yn meddwl, Harry, so fi wedi dweud, sori, di hwn ddim yn goeden, dwi'n syriad i gael tree preservation order, ond ar ran y context yma, ar yr ochr amenity, yn sy'n i'r un pwysig, dim ar ran ecoleg, dim ar ran byd arall. A dyna be ydy'r ddeddf tree preservation order, mae'r amenity takes precedence yn y ffordd. Ar ail gwestiwn gen i di, os fysas mae coed yn dod i lawr, os fysau yn dod i lawr, ydy'n mynd i wneud
difrod ar rywun neu ceirwyn. Dyna beth mae'n gorau meddwl amdano. Os ydy'n ganol cael, ydy'n pithio, a dydy lawr fel na fod. Wel, ar arfer, coed mewn canol cae, so fi ddim yn ystyried droed. Mae yna llinellau trydan, mae gan Scottish Power gyfrifoldeb dros edrych ar goed ar ran context trydan. Ar ran y briffordd, y highways, mae yn agos i'r briffordd, dwi'n mynd dadle yr hen ffordd Llanfair. Os mae hwnna'n disgyn, ia, gyda bob coeden wrth ochr ffordd, mae yna risg, mae yna gar yn mynd i fod yna. Ar ran disgyn ar eiddo, dwi'n meddwl bod i ddigon, ar i lawr, mae'n mynd i ddisgyn i lawr, y llethr i lawr i gyfeiriad Pen y Cerrig. A gyfannu, blocio driveway Pen y Cerrig fysa wedyn, ar ran, ia, anlwcus iawn fysa yna gar wedi cael ei barcio rwle a disgyn ar y car, ond dyna i ddeud, os mae yn droi'n Goeden Berry, June, dyn ni, am Mr Pickard yn dod ni'n dweud, can we fell the tree because it's dangerous tree? Dwi ddim yn mynd i sefyll yn ei ffordd i ddweud, yndi, mae'n Goeden Berry, dwi'n derbyn eich dadl chi a gowch chi gwympa yn y ffordd. So, mae diogelwch goed yn paramount, dyn ni'n dweud, ar ran hynny yn y ffordd. Dyn nhw'n gwneud synwyr? Yndi. Na, jyst wedi, mae coed yn dod i lawr, yndi. Yndi, a dwi'n dweud... Dyn yn y ballu, sa'r ein ni. Ia, yn eich ardaloch lle chi'n byw, mae yna lot o goed mewn gerddi, mae yna lot o goed yn gyfagos i di. Os maen nhw'n cael y checio rheolaidd ar ran iechyd a diogelwch, da ni'n cadw nhw'n sefyll yn dde, ond os maen nhw'n troi'n Goeden Berry, so neb ddim yn gwrthwynebu neb cwympa nhw'n wedyn yn dde. Da ni'n yma i gadw coed peryg ar ei traed yn dde. Iawn, iawn. Bob pryd oeddech chi'n mynd i weld iechyd y goeden yma? Sori, Elwyn? Bob pryd oeddech chi'n mynd galw i weld beth i hanes y goeden? Hynny iechyd i. Mae gan y perchnoges, Mr Pickard, berthad hawl i gysylltu fi a dweud, a datgan ei pryder fi'n de, dwi'n mynd i wneud yr arolwg sonar mewn arni i edrych ar ei chyflwyr i'n iawn. Ond hefyd, dwi'n mynd stopio wneud unrhyw waith, os mae'r canopi yn mynd yn rhy fawr, ac mae'r gwynt cry, herwydd mae'n reit yn gwynt gorllewinol, mor harba i Aberteifi, mor haler, ydy, wrach ar aneffaith, bydd y gwreiddiau'n symud, a dyn eto dwi'n hapus o allan, gyda'r arbenigaeth fi, ond cam cyntaf di'r arbenigaeth annibynnol yma, wnaeth hwnna dweud, ia, mae angen gostwng maint y goron ynddo, erwydd mae'n dal y gwynt gormod am hwnna. A mae wedi cael gwaith o blaen, so mae'n dangos bod y goeden wedi effeithio dda i waith o blaen ynddo. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun arall eisiau gofyn cwestiwn? Os nad oes, mi awn ni i'r... Pwy? Ifo. Ifo, ia. Dwi'n gweld Ifor. Ar y sgrin. Ydych chi Ifor? Iawn, diolch. Ydych chi'n hwedi? No, diolch. Is anybody there? Iawn. Right, just cwestiwn i Rhidian am hwn rwan. Be di oed y coeden yma, please, Rhidian? I ni cael rhyw fath o synwyr cyffredin yma. Yn goeden binwyddau, mi'n eitha hen, dwi wedi dangos llun o 1947. Mae yna rhyw dot yna, mae'r goeden, so fi'n dweud, mae hwnna rhyw diwedd oes Victoria wrach. 1880-1890 cael ei plannu, ond yna lot fawr o blannu coed yn digwydd ar wedi coed pinwyddau i adnabod, yn yr hen ddyddiau pan mae'n porthwyn, i nabod lle yna le gael hospitality yn dweud, ond yn hwn, dwi'n marker fynedfa yn hon, jyst i nabod fynedfa Pen y Cerrig yn dweud, dyna fi fatha. Wedyn i fi ddweud, mae'r ardal wedi cael ei datblygu, mae'r dau wedi cael ei codi, a dyn oedd i yn ardal, o blaen, cyn i'r time yn cael ei ardal fi'n edrych ar hen lyniau, ond yn llawer o goed yn yr ardal yn sir Porfa oedd yn rhan dwi'n gesio amser yn y 40 ar ôl yr rhyfel tu ôl, so... Ie. Yn yr ardal yma, oedd yr wyniad, wedyn oedd nhw'n plannu coed pinwaith i cefnogi Bonnie Prince Charlie pan oedd o dros y ffin, i paffen erbyn y Saeson. So mae coed pinwaith, Charlie Trees maen nhw'n galw nhw. So gofyn ydw i, di hwn di cael ei ail-blannu ar ôl hynny i cadw'r saddodiad, a mae hynny yn digwydd ar bryniau priodol yn ardaloedd Eryri a ardaloedd Gogledd Cymru. So ydy hwn yn un o heina debyg. Os e hanes
coeden di bod Mae'n ma. mynd yn ôl i'r pryd oedd Bonnie Prince Charlie, i fod, 1750 dim, dim ond beth o, dim ond beth o. Ie, adeg yno, so, ond pan oedd nhw'n syrthio, oedd nhw'n ail plannu, weld, os oedd yna droddodiad yn fama, yn wedig yn Garthewin ma, yn y stad yma ma. So, jyst gofyn ydw i, ydy hwn yn debyg i fod o'n rhywbeth debyg i hynny? Coeden A digon hanesyddol? hawl bod yna goeden yn ei o blaen y goeden yma mewn ffordd, a wedyn mae goeden y blaenorol wedi cael ei chopi, a mae'n rhywun i penderfynu rhaid goeden newydd yn ei dweud. Dwi'n methu profi hynny, dwi'n methu dangos am tystiolaeth yn deud hynny, ond dwi'n derbyn dy ddadl di, oedd yna lot fawr o defnyddio coed cynfydden i fatha marcers yna, a hefyd i gefnogi rhyw ymgyrch hefyd, so, ond ar ran y coedyn cynfydden hanesyddol, ar ran y rhaid ffyrdd porthfyn yma, i adnabod lle o'n hospitality yna, so... Ie. So mae hwn ddim jyst yn coeden eich di, wrach. Oce. Iawn, diolch, Rwydian. Diolch. Diolch i fawr. Mae gen Dilwyn i law fyny, Cadeirydd. Ie, jyst cwestiwn syml, a mae'n siŵr o dangos na'n wybodaeth di. Ydy coed pinwydd o'r math yma, mae hon yn ddangos y fama, fel bod hi'n dod yn fyny o'r ddiar, mewn fwy na un. Ydy hynny naturiol, neu ac ydy hefyd hynny yn ei hun yn rhoi fwy o resgyd yn y law? Mae'n tyfu i fyny at ryw fitr a hanner, 2 fitr, a di mae'n fforchio. A dyna beth mae'n goeden sengl a di mae'n fforchio. Mae rhan fwy y gwendid weithiau yn y fforch, so chi'n gallu weld ei coed lle maen nhw'n hoffi ffwrdd o'r ffordd. Ar ran y goeden ei hun, dwi'n mynd dweud bod ar ran y rhywogaeth y goeden cynwydden, mae'n esiamplau, mae fawydden yn waith yn neb, mae'n rhai coed conwydd yn waith yn gilydd, mae'n gen chi'r cypresses, mae hynna yn splitio, maen nhw'n dechrau agor i fyny, a maen nhw'n mynd yn rhoi. Ond ar ran pinwydden, a dyna pan maen nhw wedi plannu nhw lot gyda'r arfordir, maen nhw'n goed eitha cry, structurally cry, dyna pa chi'n gweld nhw o ran arfordir bai Aberteifi lawr i Aberdyfi, fyny Tywyn, fyny Llwyn Gowriel, fyny ar arfordir. Pinwydden oedd y goeden, mwy na coed cynhenid fatha derw, hyn oedd y coed yn cael ei plannu herwydd. Dwi'n gwybod rheswm o'n herwydd bod nhw'n goeden arfordirol da, ynddo. Os ydych chi dreifio rownd Harlech, ydych chi weld lot fawr o pinwydden, ynddo, coed pin. So, a dwi'n meddwl, rheswm ydy, dros y blynyddoedd, mae wedi pobl i sylweddoli ar ran y goeden sy'n ymdopi gyda gwynt hall, mae gwynt gyda bach o halen, pinwydden sy'n ffynnu'n mewn ffordd, ynddo. So hwnna'n goeden unrhyw goeden arall, wrach sy'n wedi, ar ateb fi, no, it's not warranted y TPO ddim yn, ond herwydd natur y goeden, a dwi'n gwybod am y coed mae ar ran yr arfordir. Dyna rheswm arall, y TPO ar ni'n mewn ffordd. Herwydd fi'n gwybod mae'n goeden sy'n mynd i oroesi bach pellach ymlaen yn mewn ffordd. Iawn, diolch yn fawr. Sy'n rhywun gwestiwn arall? Iawn, mi oedd i mewn i Thomas Cadeirydd. Elfed eisiau siarad eto. Just sylwad, dwi'n edrych ar y map yma, a dwi'n wedi cyfri'r ras efo just o'n mis lan, yna 23 iddo neu 24 iddo yn yr ardal sy'n mae'r map mae gyd. Ond 8 sydd wedi barn yn erbyn 10 cefnogi. Ydyn ni'n cynrychioli'r ardal i gyd o fama ta, dwi'n siŵr iawn, ydyn ni wedi pawb yn yr ardal gwybod am hyn? Dwi wedi mynd allan, mae yna bobl y gymdogaeth lleol wedi cael llythyr yn mis Mai yn rhybuddio bod y TPO yma wedi cael ei greu. Dwi wedi mynd allan wedi rhoi poster i fyny fatha site notice planning i fyny, yn dweud mae hwn wedi cael ei wneud, mae yna wybodaeth o gael. So, ar ran yr ymgynghoriad, dwi wedi gwneud yng ngorau glas i gael mwy bobl, mae'r cyngor tre wedi cael yr ymgynghoriad. Mae dipyn o le wedi cael yr ymgynghoriad. Mae yna 8 bobl wedi penderfynu maen nhw'n gwrthwynebu'r cais, so maen nhw'n berffaith hawl wneud hynny. Wedyn mae yna un wedi cefnogi'r cais, felly, ac eto maen nhw'n berffaith hawl wneud hynny. Ie, ar ran yr picture mawr, ond fel arfer gyda TPOs, mae o rhywbeth mewn ardal bach, mewn context ardal bach, yn ffordd, herwydd mae'n goeden pwysig ynddo. Iawn, diolch, just gweld... Na, mae'n bwynt teg alwyd. Iawn, diolch yn iawn. Rwy'n arall sy'n gofyn cwestiwn. Os nad oes, iawn i leidlais ar rwy'n yn cynnig yr argymelliad ydy trafod a chymeradwyo cynnwys
yr adroddiad monitro blynyddol? Na, Sorry, ag e? Mae'n mwyn adion ag e. Alan 13. 31. Bod yr aelodau'n cadarnhau'r gorchymyn cadw coed ydy'r Ie. argymhelliad. Oce, hwnna gorchymyn cadw coed. Ie. Edgar, Cynnig yr argyfelliad y disgwyl. iawn, sa eilydd, sglwch chi dda. Yna eilydd gan Roberts. No, you can't. Iawn, No. diolch yn fawr. Awn ni i bleidlais felly, pawb sydd am gadw'r goeden, newch chi ddangos os gwelwch chi dda, tic gwyrdd, Pob sy'n mynd. pawb sy'n adre, ie, neu tic Pawb sy'n- coch. Cadarnhau'r tipio. Sori, dwi'n methu gweld, mae yna blwch ddim yn dod o flaen y sgrin. Reit, so 1, 2, 3. Just deud bod un fi ddim yn gweithio, dy'r tic a'r Ocê, peth coch ddim yn dim. gweithio heddiw, so fydda i'n dangos yn llaw, oce? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ie, 6, 7, 8. 8. Os rhywun arall yn pleidleisio? Ac oes, neb arall. So 8 o blaid. Os yw rhywun yn erbyn, o'r blaen, wedi cario beth bynnag ydy. Rhywun yn erbyn yr argymhelliad. Na, oes. Ddim yn gweld neb. Oce, Mae di gario felly. iawn, diolch yn iawn. Dyna fi gario, o'n i mlaen felly i rif 5. Adroddiad monitro blynyddol, cynllun datblygu lleol. Jonathan, ie? Diolch. Ie, Jonathan, dwi am gymryd hon, Mr Cadeirydd. Sori, cyn i chi ddechrau, mae yna nifer o'r cyhoedd yma, na ni adael nhw adael. A dwi'n gan i gychwyn wedyn. Hei, diolch yn fawr. Iawn, Diolch yn fawr. Elliw. Ie. Diolch yn fawr. Bore da i chi gyd. Yr adroddiad sydd o'ch blaen i chi heddiw ydy'r adroddiad monitro blynyddol ar gyfer y cynllun datblygu lleol. Nod yr adroddiad monitro ydy dangos i ba raddau mae'r strategaeth y cynllun yn cael ei chyflawni ac ydy'r polisi'n gweithio neu os oes yna wagle polisi lle. Mae hon yn adroddiad yn ein dod i chi yn flynyddol a wedyn hwn ydy'r pedwerydd adroddiad monitro ers i ni fabwyshadu'r cynllun. Am hwn ar gyfer y cyfnod Ebrill 2022 i ddiwedd Mawrth 2023. Dyn ni yn cyflwyno'r adroddiad monitro i Llywodraeth Cymru erbyn diwedd Hydref bob blwyddyn lle. So a'i mlaen ni at brif ganfyddiadau'r adroddiad monitro. Tudalen 29. Yn yr adroddiad blaen, dwi'n dal ar yr adroddiad blaen ar hyn o bryd lle. Mae'r prif ganfyddiadau yn fanno lle. Felly, ni chaniatawyd unrhyw datblygiad arwydd a cael sy'n tanseilio pwrpasau statudol y parc. A mae'r holl geisiadau cynllunio sydd wedi cael ei derbyn wedi cael eu pennu'n unol ar strategaeth datblygu'r cynllun lle. Mae'r polisïau yn y cynllun wedi bod yn effeithiol wrth bennu geisiadau cynllunio ac wrth amddiffyn apeliadau. O ran niferoedd tai, mae'r niferoedd tai sydd wedi cael eu caniatáu a'r niferoedd sydd wedi cael eu cwblhau wedi bod yn is na'r targed gofyniad blynyddol dros y 4 blynedd diwetha. Mae yna nifer o resymau lleol a chenedlaethol am hyn lle, efo'r farchnadau yn lleol iawn i natur, dibynnu ar adeiladwyr lleol a phrosiectau hunan adeiladu. Mae'n amgylchedd anodd wedi bod i fenthyca a hefyd cost nyddol mewn costau datblygu. Mae'r unedau fforddiadwy hefyd wedi bod yn is na'r targed ac yn ei darged o 21 uned bob blwyddyn a mae'r nifer wedi bod o dan y targed lle. Dyn ni wedi gweld patrwm bod yna chydig iawn o ddatblygiadau tai'r sector breifat sydd wedi bod yn dod ymlaen a bod ni'n ddibynnol iawn ar ddarpariaeth tai fforddiadwy gan yr Gymdeithas Dai. O ran
polisi strategol EC, sef y polisi strategaeth datblygu gofodol, mae'r holl geisiadau wedi bod yn unol ar polisi yno lle. O ran Parc Menter Eryri, safleoedd Trawsfynydd a Llanbedr, dyn ni ddim wedi derbyn unrhyw gais o'r newydd am ddatblygiadau o fewn yr parthau menter yma lle. Mae'r adrodd monitro yn manylu ar geisiadau yn y maes twristiaeth, geisiadau wedi cael ei derbyn a'i cymeradwyo ar gyfer llety gwyliau amgen ac trosi adeiladau amaethyddol hefyd lle. Mae yn adrodd monitro hun yn ddogfen swmpus iawn, sydd mae'n cyd-fynd efo'r fframwaith monitro'r cynllun ei hun lle. Felly, o ran y camau nesaf, fel ydych chi'n ymwybodol, mae'r awdurdod wedi cynnal adolygiad o'r cynllun ac wedi adrodd ar y cynfyddiadau Llywodraeth Cymru drwy adroddiad adolygu. Hwn gafodd i'w gymeradwyo nôl y mis Mehefin. A dyn ni bellach yn y broses o ddrafftio cytundeb cyflawni. Mae hwn yn nodi pryd mae cymunedau yn gallu bod yn rhan o'r broses o ddiwygio'r cynllun. Mae'n ystyried capacity a adnoddau staff ac yn gosod allan amserlen lle. Felly'r argymhelliad heddiw ydy i drafod yr adrodd monitro a'i gymeradwyo fo mwyn cyflwyno i Llywodraeth Cymru. Hefo unrhyw newidiadau ychwanegol sy'n cael ei gytuno gan yr aelodau. Diolch yn fawr iawn ti. Ryw sylw gen rywun? Dwi'n gweld llaw neb i fyny. Pryd ydyn ni yn trafod niferoedd tai newydd lle? Mi fydd hwnna yn digwydd ar ddechrau'r broses, achos fydd ni angen ystyried y twf lle. Felly mi hwnna yn un o'r camau cyntaf yn y broses fydd ystyried yr twf. Os yw ryw gyfarwydd wedi dod gan y Llywodraeth bod ni'n dilyn yr un broses ag arfer sydd yn hollol wrthyn i ni yma fan hyn de, sef niferoedd tai diangen i bobl lleol. Ie, mae'r pwynt cychwynnol wastad ydy'r rhagamcanion poblogaeth a cartrefi lle. Mae'r rhagamcanion ar gyfer y parc yn dangos cyfraddau ffurfio cartref eitha araf. Felly dwi'n mynd gweld pwysau mawr yn dod o'r rhagamcanion i gael twf uchel ofnadwy lle. Ond fydd angen ystyried pethau ychwanegol, ddim jyst yr rhagamcanion, be di capacity yn pentrefi ni, yn gymdeithasol, yn ieithyddol, topography. Fydd yna lot o faterion angen i ystyried er mwyn penderfynu ar y twf lle. Iawn, diolch i chi. Brian. Thank you, Chair. First of all, I'd like to thank officers for such a phenomenally detailed report. I can't confess to having read every word of it, but it's very helpful. Obviously, the standout issue is this one of the housing target. And my question was, going forward, whether, bearing in mind we've undershot the previous housing target, I'm not particularly clear how those targets are calculated and whether, as a national park authority, as opposed to a county council, there is a different mechanism for working out that target in relation to the specific responsibilities that we have. And it would just help me to have some clarification on that really going forward, so that as the target is considered in the future, you know, that issue is taken fully account of. Ie, diolch. Mae hwnna'n eitha tebyg i'r pwynt o'n i'n esbonio wrth y cadeirydd lle. Mae'r targedau wedi cael ei seilio ar yr gofyniad twf y cynllun, sef nifer yr tai sy'n cael ei rhoi fel twf yn y cynllun. Dyna di'r sail di bod yn y gorffennol, a mae'n debygol iawn fe rhaid i'r
twf fod chydig bach yn nis, fod yn fwy realistig o bosib, felly bod yr gofynion dros y blynedd diwethaf wedi bod yn rhy uchel. A fyddwn ni yn edrych yn ôl ar beth sydd cael i'w ddatblygu, be mae'r diwydiant ag yr angen lleol hefyd yn beth sy'n realistig i'n cymunedau ni lle. So just to be clear, we have full control of how we set that target. It's not a target that within parameters are imposed from outside. Ie, mae'n bwynt cychwynnol hefo'r rhagamcanion, ond mae'r twf yn cael i'w bennu yn y cynllun ei hun gan yr awdurdod lle. Thank you. Iawn, diolch yn fawr. Sylwyn arall. Mae Belydd wedi llaw i fyny ar stipyn o yma. Diolch. Diolch y lliw am yr adroddiad yma. Just pwynt, ddeud y gwir, oedd yn codi yn y meddwl i, yn ôl pe mae yna bwynt sbardun yn codi sydd angen gweithred melyn neu fwy ar hynny neu goch lly. Mae'n sôn am ymchwil, enghraifft mewn tudalen 104, MF24. Di'r polisia cynllun datblygu'n cael ei gweithredu, nid yw'r polisia cynllun datblygu'n cael ei gweithredu yn ôl y bwriad. Mae angen archwilio'n ymchwiliad pellach. So hwnna'n syniad, dim bach yn feg i fi o ran, yn dim yn siarad chwiliad pellach, ond be di'r cama nesaf o ran yr ymchwiliad a be fysa Llywodraeth Cymru'n disgwyl i ni reid fel amserlen i hynny. Ydy'r manylion yna gennych chi, tad oes angen cyflwyno hynny'n bellach? Da fi sydd wedi dall, camddall bethau. Ie, mae'r targed yna mwyn dangos bod angen diwygio, wneud ymchwil pellach ar gyfer diwygio'r polisïau yn y cynllun nesaf lle da. O ran gwaith ymchwil, fydd angen gwaith ymchwil o ran hyfywedd, tai fforddiadwy, edrych eto be di'r angen am tai fforddiadwy, edrych fewn i dau marchnad lleol. Y math yna o waith ymchwil mae'n gyfeirio ato lle, sef y gwaith fydd ni fel swyddogion yn mynd ymlaen. So dall hynny, ond o ran amserlen, pryd mae'r ymchwil pellach yma yn mynd i ddigwydd neu erbyn pryd o ran, achos yn drodded monitro di hwn. Ie. Mae o'n mynd ymlaen yn y cefndir rwan lle, mae'r swyddogion yn gwneud y gwaith ymchwil rwan a mi fydd yna bapurau cefndir yn cael ei sgwennu fel sail tystiolaeth lle. Fel mae'r cynllun yn mynd ymlaen, mi fydd yna bapurau cefndir ar tai, ar gwahanol bynciau, ar cyflogaeth ac ati. So mi fydd o'n cael ei grynhoi mewn papur cefndir lle. Iawn. Diolch. Diolch yn fawr. Ifor? Ie. O'n i mewn cyfarfod dydd Iau dwytha, gyda'r be mae'n gael review the local development plan yng Nghonwy. A wedyn, un o'r pethau ddoth i fyny oedd y churning effect, sydd mae tai'n troi drosod. Mae'n rhai pethau'n mynd i effeithio hynny wan yn yr blynyddoedd nesaf yma. Un peth ydy erthygl 4. Y peth arall ydy y ffaith bod y tax gymuned yn mynd i godi i pobl sydd yn berchen a ail dau. So fydd debyg, mae'n fwy o dau rhatach yn dod ar y farchnad yn gallu cyflenwi yn bach mwy o tai fforddadwy o pobl yn yr ardal. Di hynny wedi cael ei cysidro, Elliw? Mi fydd yr churning effect yn cael ei cysidro, pan ni'n rhaid yr lefel twf yma, fydd angen cymryd hwnna i ystyriaeth bydd. A goblygiadau erthygl 4, a fel ydych chi'n dweud, yr codiad yn yr council tax a felly hefyd. So fi hwnna yn rhywbeth fydd yn cael ei ystyried. Na fo. Y cwestiwn arall gen i ydy Blaenau Ffestiniog a Llanberis. Maen nhw wedi bod allan o'r parc am rheswm economeg, ond sut maen nhw'n cael eu cysidro rwan? Dyn nhw'n dod yn dod i fewn i niferoedd ni, neu be? O ran yr cynllun datblygu lleol, mae'r Llanberis a Blaenau allan i'r parc, ond mi fydd rhaid ni ystyried yn amlwg, mae'n gysylltiad amlwg does rhwng Blaenau a Llanffestiniog. So, fi ni yn ystyried beth sy'n cael ei ddirannu o fewn ardal cynllunio Gwynedd.
So mae'r gwaith agos yna rhwng Cyngor Gwynedd a ni yn holl bwysig yn yr ardaloedd sy'n ffinio lle. Na fo, a mae hynny'n rhyw fath efo Conwy hefyd yn dweud efo... Ynddi. Oce, iawn. Diolch Lliw, diolch yn fawr. Mae Ifar wedi sôn am erthygl 4. Wel, bydd rhaid i ni ymgorffori hwnnw yn y cynllun y bydd. A dyn wedi drafod hyn eto. Na ddo, o ran gweith, os yw'r penderfyniad i symud ymlaen efo erthygl 4, fydd angen i'r polisi yn y cynllun fod yn adlewyrchu hynny ac yn helpu mwyn gweithredu erthygl 4 y bydd. Bydd y manylder o sut mae weithredu fo yn cael ei gynnwys mewn polisi yn y cynllun lle. Ie, mae'n gyn amserol dwi'n meddwl i ar ymlaen ar hyn o bryd. Rwy'n arall? Dylwyn, oce. Pryd cyda'i hynny, Lliw, mae cyngorau cymuned yn cael yn ddod i fewn i hwn. Yn gofyn hynny achos dwi'n meddwl bod yn ymwneud efo fo yn fama, ond mae'n rhai o'r cyngorau cymuned rwan yn gofyn pryd ac hyn o bryd fe rhaid wedi atab. Dyn ni wedi sefydlu fforwm cymunedau a dyn ni wedi cynnal un o hynny'n barod lle mwyn gwneud, dwi'n bod, dyn ni yn teimlo bod yn bwysig bod ni yn bod cymunedau yn ymwybodol o'r broses. Mae'n broses eitha cymhleth, eitha statudol, so dyn ni wedi sefydlu'r fforwm yma i drio helpu hefo hynny lle. A byddwn ni'n gosod allan yn y cytundeb, mae gen i cynllun cynnwys cymunedau. Fi hwnnw'n cael i'w baratoi reit ar ddechrau'r broses, a fi hwnnw'n nodi allan pob cam lle fydd nghorau cymuned yn cael ei mewnbwn i'r cynllun lle. So, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni fel swyddogion yn rhoi y negesion drosodd i cynghorau cymuned, ond hefyd bod chi fel aelodau hefyd yn rhoi pwysigrwydd i mewnbwn nhw o'r dechrau lle da. Wedyn y fforwm cymunedau helpu efo hynny. Iawn, diolch fawr. Rwy'n arall? Ystod oes? So ddim llaw i fyny fanno. Reis, dwi'n yn gweld neb chwaith. Swn i'n cynnig rhywbeth? Dwi'n derbyn yr adroddiad? Oes y gynnig? Oes, mae'n cynnig. Seilydd, Brian Angus. Ac Ifar. Oce, diolch yn fawr, awn ni'n bleidlais felly. Pawb sy'n derbyn yr adroddiad, newch chi ddangos, glwch chi dda. Mae pawb o blaid rwan ydy. Ynddi. Iawn, diolch yn fawr. Na di basio. Rhif 6, cynllun datblygu lleol Eryri newydd, cytundeb cyflawni. Cadeirydd, cael ei ddod ar hwn cyn i ni fynd i Elliw. Diolch bosib i ni ohirio yr adroddiad yma, sgolch yn dda. Y rheswm am hynna ydy, dwi'n gofyn am hynna, ydy mae'r adroddiad yma i ni gytuno y cytundeb cyflawni, wedyn mae'r cloc yn dechrau ticio mewn ffordd ar amserlen y cynllun datblygu o'r pwynt yna yn ei flaen, a mae gen ni'r cytundeb yna wedyn hefo'r llywodraeth. Fel ydych chi'n gwybod, mae gen ni adroddiad i drafod erthygl 4 yn y gweithgor prawma, a da ni wedi cael trafodaethau manwl iawn yn fewnol ac yn allanol efo cyrff eraill hefyd, ac wedi cymryd cyngor cyfreithiol ar erthygl 4, ac y casgliad da ni wedi cyrraedd ydy, da ni'n meddwl bydd o'n anodd gweithredu ar adolygu'r cynllun yn syth fel mae'r cytundeb cyflawni mewn i ddangos ac gweithredu'r erthygl 4. Felly dyna pam sy'n hoffi sa chi yn cytuno i oedi a'r cytuno i'r drafod hwn heddiw i adael ni gael sgwrs call a prawma, neu hwyrach bore yma, yn y gweithgor ar erthygl 4. Da ni'n teimlo fel swyddogion mae yna ffordd o gwmpas hyn, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod chi fel pwyllgor yn clywed y drafodaeth sgynnon ni ar erthygl 4 cyn i ni gytuno ar hwn, a wedyn ni ddod ar adroddiad yma i chi eto yn y dyfodol, unwaith ni wedi cael y drafodaeth manwl ar erthygl 4 yn lle cyntaf. So gofyn am gyhiriad
ydw i, os da chi'n cytuno fel pwyllgor, sgwelwch yn dda. Iawn, diolch. Jonathan, mae yna'n ei rheswm i wneud, sy'n dwi waith yn dweud. Ifor? Ie, peth naturiol di peidio roed yr trol cyn y ceffil, so dwi'n hapus i ymrydio hynny, bod ni'n dal yn dol, ie? Iawn, sy'n rhywun eilio hynna? Mae Edgar efo law i fyny. Edgar? Ie, ar ôl beth ni glwyd gan y cynllunio, dwi'n cyd-fynd yn ni o hirio. Iawn, awn ni bleidlais felly. Pawb sy'n o blaid bod ni'n cyhirio hwn, sglwch chi dda. Hwna'n unfrydol, di? Iawn, diolch yn fawr. Hwn ymlaen felly rhif 7. Cytundebau adran 106 gwybodaeth di rhain. Dalen 239. Yw gwestiwn gen i ar hynna? Dros yr udalen 240. Wedyn, ymlaen i ceisiadau na phenderfynwyd arnynt. Dalen 242. 243. Joe. Hiya, sorry, I had a question on the first page. The first item on the first page, the removal of the Section 10 or the Section 52 agreement, that's from 40 years ago. Where's that suddenly come from? A pa gais di hwnna? It's the first. It's on page 239 on the English copy, and it's number 1. Okay. Parc Trawsafon. Yeah. Cyfeirio ydyn nhw fan at i ddymy'r cytundeb sydd wedi dyddio yn ôl yn 1982 dim bod yr... Okay. Daeth y cais i law ydy'r ail ar 20 Chwefror 23 felly. So, cais i ddyddymu cytundeb hanesyddol ydy. Ond gath i wneud yn 1982. Okay, get you. Thank you. Okay, diolch Joe. Diolch yn fawr, tudalen 242. 243. Mae'n wahanol benawdau fan'na. 244. A 245. Disgwyl o'r sylwadau tiroedd. Sorry. Cwestiwn yn fanno. Just yr un ola 245, oedd o fewn fel hyn, so dwysa hefyd, os na broblem? Oedd i elementr wledig yn Smotifan, ia? Ia. Yn lot o chosion ar y hyn, da ni yn dod yn ôl gan yr ymgeisydd. So yr ymgeisydd sydd yn dal efo chi? O beth dwi'n dall, ia. Oce. Ydy o, dwi'n cymryd nad ydy hyn yn byd i wneud, diolch yn lle fi gysylltu, na'i byd na chi sy'n gysylltu efo nhw, ia? Jyst i wneud yn siŵr. Ia, ni sy wedi cysylltu efo nhw yn gofyn iddyn nhw ystyried terma yr cytundeb, ac yn lot o chosio maen nhw'n siams i siarad efo twrneiad yr enghraifft cyn dod nôl at efo ni. So bydden nhw wedi basio ymlaen i gyfreithwyr nhw, felly wrach mynd ymlaen fan'na. Iawn, diolch yn fawr. Sa'm un arall isio. Dwi'n cwestiwn? Dwi'n gosod felly i penderfyniadau dirprwriedig gwybodaeth. I dadau caniatau i'r rhain. Dalen 247. 248. 249. 250. Mi'n cysiadau wedi gwrthod ar 251. I ni gyd ar gwybodaeth. Oes gwestiwn? 252. 253. 54. 55. A 56. Oes gwestiwn? Diolch yn fawr i chi, dwi'n i gorffen y pwyllgor cynllunio. Fan'na gyfarfod o gweithgor, oes fan'na link gwahanol, so byddai chi wrth nhw'n ar y link yna. A wedyn, o'r achos peth gorau di, os ni'n
Cychwyn am 11. A dwi'n geith bawb Iawn. sydd. Ie. Pawb cytuno?